Pakhat te nih ni kan cawlcanghmi hi zeiruang dah kan cawlcangh tiah cun a tam deuh cu Khrih dawtnak kan theih bakmi nih a chuahpimi cawlcanghnak si loin pulpit cungin na ti awk si, na tuah awk si timi in a rami cawlcanghnak an si ti kha van chim ka duhmi si. Phungchimtu nih hin Khrih dawtnak bak kha chim u law na lam awk si, na cawlcangh awk si, na pei na bengh awk si ti kha lung ah chim chim cawnpiak hna hlah u law an i lawmhnak kha laamnak nakin thil dang tu in a lang deuh lai ti kha a fiang bakmi si. Cucaah nihin ni zapi te Laitlang i movement a tlangpi Pathian kan thangṭhat fate hla tui deuh fate kan i hlawh kan i perhmi vialte hi ho nih dah a fialmi hna si ticun evangelist le pastor pawl kanmah nih khan na ti awk si na ti awk si tiah kan ti lengmang hna nang a chuakmi tu an si. Kaka movement style pakhat a si ti kha chim ka duhmi si. A hmaan hmaan lo tinak nakin a chuahnak a hram tu kha ka vun chim duhmi si.